Senior Wow Wow Quiz kingumut aasiit taamatut aallarteqqippoq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni tassa nunatsinni meeqqat atuarfianni 8. klassini atuartut unammersuarteqattaarpagut. Ajugaasullu tassa finalemi eqqugassaat tassaallutik 10.000 kroner. Hej. Kaavisittagaq una tununniittoq atorlugu qulequttat assigiinngitsut tikittaarumaarpagut tassaasut oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq ilisimasassat. Ajutumeeq tassaasoq minuspoint aammalu bonusi. Pinnguartitsilluta aamma unammisitsisaarumaarpugut, tassani soorunami aamma pinnguartitsinermi pointinnanniunneq siunertaasassaaq. Immikkoortuni siullerni pointeqarnerpaasimasut sisamat taakkua semifinalimut ingerlaqqikkumaarput tupinnartuinnanngeqqissaartumillu taakkua finalimut anguniuttussaallutik. 8. klassit sorliimmita ukioq manna 10.000 kroninik paasisassarsiornissamut imaluunniit klassefesterujussuarnissamut atorsinnaasaminnik eqquissappat. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi, isiginnaarluarisi, Senior Wow Wow Quiz aallarteqqippoq aasiit. Ullumikkut avannaanukaalaassaagut, tassa avannaaninngaanneersut, Kangaatsiap Atuarfianinngaanneersut 8. klassit peqatigivagut. Arnaq aamma Janik, tikilluarujussuaritsi. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, ullumikkut aamma isersimaqalaasut studiami Nuummiut, Nuummi Atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut 8. B-t, Wilhelm aamma Terkel, tikilluarujussuaritsi. Qujan. Unammersuarneq taamaalilluta aallartinnariartigu, kikkummita ullumikkut ajugaassappat. Siullermik Kangaatsiap Atuarfiani 8. klassit takanna. Ajutumeeq tassa ajunngitsumuinnaq ingerlasinnaanngorpusi. Nå, Askermiut piareeqqavisi? Naa. Tamassi ajunngitsumik kissaappassi. Kangaatsiaq eqqissiallapput. Aappassaaneertussanngorpusi. Immaqa. Aallaanerulaamik. Aarit, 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 aarit. Tassalu kisitsisilerineq, matematik. Apeqqut ataasiaannaq atuartartussaavara. Tusarnaarluaqqissaaritsi. Hansip qattaq 20 kilomik oqimaatsigisoq kivinniarpaa. Oqimaappallaaqimmat Jaakup Hansi kivitsisoq ikiorpaa. Qattaq marluullutik kivikkamikku qanoq oqimaatsigiva? Nipituumik tusaasinnaanngilassi. Qanorooq? 10. 10. 10 kilo. Apeqqut akineqarpoq 10 kilo. Apeqqullu akissullu eqqortoq tassaavoq soorunalimi 20 kilo. Oqimaassusaa allanngornavianngilaq. Okay, Askermiut piareeqqapput takanna. Naa. Qanoq misilissimanarpa taama ajutumeertigaluni? Aju. Ajutumeerikkatassimavoq aamma aajuna Terkel. Sukakkunnut assat? Orluam. Aa, ajunngilaq. Ajunngitsumik ingerlaqqikkumaarpusi. Nå. Kangaamiormiut, Kangaatsiarmiut utoqqatserpunga. Kangaatsiap Atuarfiani 8. klassit piareeqqipput. Naa. Bonusi ilissi tassa nammineq aalajangissavarsi, sorleq qulequtaq sammerusunnerlusiuk? Matematik. Matematikki. Matematikkimiiginnarniarta. Okay. Katrina tiimimut 60 kilometerinik sukkatigaluni biilinik ingerlaarpoq. Ornitaa 60 kilometerinik ungasitsigivoq. Aqqutaanilu katillugu 12 minutsit unikkallarpoq biilit orserlugillu perusuersarami. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atoreerlugu apuuffissaminut apuuppa? Oqaluussinnaagussi nipituumik, tusaasinnaanngingajakkassi. Akissummik tusaaniartariaqalissaagut. Qassi? Kangaatsiap atuarfiani ottende klassit akissummik pilaarsinnaavugut. Naluisiuk? Akisinnaanngikkussi oqalaassaasi. Ha? Naluaat. Ajunngilaq, imaallaat massakkut paasissavarsi. Akissut eqqortoq tassaammat 72 minutsit. Hej. Nå, Askermiut, Ajutumiikkormiut, pingajussaartussanngorpusi. Tassa kalaallisut pissanganalaarpoq, Nuummiut kalaallisut toqqaraangat. Okay, piareeqqavusi. Nordpoli. Nordpolen. Kalaallisut qanoq taaneqartarpa? Qalasersuaq. Terkel i knibe. Isumaqataavit? Vilhelmip oqaasia. Qanoq? Qalasersuaq. Qalasersuaq. Tusarnaartut isiginnaartullu tassa apeqqutigineqartoq Nordpoli. Nordpolen kalaallisut qanoq taaneqartarpa? Askimilu ottende B akissutaat Qalasersuaq. Akueraarput tassaammat Qalasersuaq avannarleq. Hej. Taamaalillutit pointinnappusi. Pingajussaarnissinni. Ajunngilaq. Pilluaqquniarta imissinnut assasissoorlugu. Okay, sisamassaa. Kangaatsiap atuarfiani ottende klassit. Qaa inuiaqatigiinnerluunniit toqqalaartarlusiuk. Bonusi, nammineerlusi toqqaaniaritsi. Kalaallisut. Kalaallisut, aap, takanna. Helikopteri kalaallisut qanoq taaneqartarpa? Oqaloqatigiissinnaavusi nipilimmik. Qanoq? Timmisartuaraq. Akissullu eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq qulimiguulik. Qulimiguulik. Timmisartuaranngitsoq. Okay, ilissi ilaa sisamassaalerpusi massakkut. Ajunngilaq. Ajoraluassanngilaq. Sinililerpisi? Naa. Ajunngilaq? Ja. Ajunngilaq. 10.000 kroner piareeqqavisi? Aa, 10.000 kroner. Oriinnaap ilaa. Okay, takulaartigu. Bonusi, nammineq toqqaaniaritsi. Soorlu. Inuiaqatigiilerineq nuannersorujussuusinnaavoq aamma. Illit. Illit. Nunalerineq. Nunalerineq. Geografi. Ila, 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 ila. Apeqqullu aajuna imak nipeqarpoq. Tusarnaarluaqqissaaritsi. Nunarsuarmi nunaqarfik najugaqarfigineqartoq avannarpasinnerpaaq aammalu nunatsinniittuusoq qanoq ateqarpa? Qaanaaq. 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 Akissutaat Qaanaaq. Eqqunngilaq. Eqqortoq tassaammat Siorapaluk. Taamaalillutik massakkut Kangaatsiap Atuarfianinngaanneersut 8. klassit Nuummilu atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut 8. B-t unammineranni inissisimaneq imaakkallarpoq, Kangaatsiarmiut suli pointinnanngitsut. Nuummi atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut ataasiinnarmik pointeraaqqapput. Massakkullu uku iligallaarlugit pinngualaariarta. Apeqqutit pujorallalaarlugit qarasarsulaassagut allatulaaq. Massakkut pinnguartussanngorpugut, pinnguaatisarpullu ateqarpoq Kryds og bolle. Okay, Nuummiut, ilissi siulliusinnaavusi, tassa paarlakaajatissavassi. Aana kryds og bolle nalussanngilarsi, suunersoq ilaa. Periarsinnaavusi siulliullusi, aana takusinnaavarsi A B C, tassa qummuammullu, taasanimut 1, 2, 3. Normumik taasiinnartassaasi, soorlu qeqqani taaniarsiuk B2, imaluunniit 2B. Aamma ilissi taamatorluinnaqqissaaq paarlakaajatissaasi. Atuarfik Samuel Kleistimiut ilissi krydsiugussi, Kangaatsiarmiut bolle ammalortoq. Siulliullutik Askermiut takanna. A3. Taava Kangaatsiarmiut nipituumik. 2B. Ha? 2B. 2B. Ilissi? A1. Ajutoorniaqqinasiata. Kangaatsiarmiut? 2A. 2A. C2. Kangaatsiarmiut? B1. Qanoq? B1. B1. Askermiut? B3. Kangaatsiarmiut? C3. Sig hej. Ilissilu unaasinnaavoq kisimi. Ajugaasoqanngitsoorpoq. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Tulliani ingerlaqqiinnassaagut. Massakkut Kangaatsiarmiut siulliussapput. Takanna. 2B. 2B. Ilissi? Askermiut? A1. Kangaatsiarmiut? Sukkanerusinnaavusi? 3A. 3A. Ilissi, Tuavi? C1. C1. Ilissi? B2. B1. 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 Aap. B3. B3. Ilissi? 2C. 2C. Ilissi? A2. A2. Aamma ajugaasoqanngitsoorpoq. Kikkummita ajugaaqqaassappat? Okay, ilissi, sukkasuumik, Tuaviinnaq. C3. C3. Ilissi? 2B. 2B. Ilissi? A1. A1. Ilissi, Kangaatsiaq? B1. B1. Ilissi? B3. B3. Ilissi? A3. A3. Ilissi? C1. C1. Ilissi? 2C. 2C. Aamma ajugaasoqanngitsoorpoq. Okay, ajugaasoqartariaqalerpoq, piareeqqavisi? Ja. Sukkasoorujussuarmik imaattortaqarpugut. Okay. En, to, tre, A, B, C. Siulliuneratsi? C1. C1. Ilissi? Ha? Etsi. Etsi. Aa, etsi. Aap, Ilse. A3. A3. Ilse. 2B. 2B. Ilse. C3. C3. Ilse. B3. B3. C2. C2. Taamaalillutik aajukua Atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut ottende B-t, William aamma Terkel, Wilhelm aamma Terkel, unamminermi pinnguartitsinitsinni eqquipput. Pilluarissuaritsi, pointinnappusi. Oj. Taamaalilluta pinnguartitsineq pujorallarlugu massakkut apeqqutinut nooqqilaarniarta. Apeqqutinut saaqqilaarniarta, una kaavisittaannguaq atorlugu aasiit massakkut. Atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut ottende B-t Wilhelmikkut Terkelilu tullinnguupput. Piareeqqavisi? Utoqqatseraluarpunga, kisianni tassa maleruagassat sananeqarnik taamaammata arsaaqqamik arsaalaarpassi ajutumeeq. Kangaatsiaq, all right. Kisitsisilerineq, matematik, apeqqullu, ai, apeqqullu imak nipaqarpoq. Ujuaannaap tujuluarannguaa akimorluni putugami qassinik putoqalerpa? A, marluk. B, sisamat. Immaqaluunniit C, arfinillit. Marluk. Arnaq isumaqataavoq. Marluk. Akissutigisaat tassaasoq A, marluk. Eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq C, arfinillit. Tassa en, to, tre, fire, putorlu, fem, seks. Paasiva, paasinarpa? Alersi aamma putoqartuaannarput. Qarliit aamma pingasunut putoqartarput nalinginnaasumik. Paasinarpa? Tujuluaraq nalinginnaasumik sisamanut putoqarpoq. Kisianni akissut eqqortoq uani tassaavoq C, arfinillit. All right, ilissi aappassaartussanngulerpusi, piareeqqavisi? Ja. Kalaallisut. Aana kalaallisut. Apeqqut tullinnguuttoq tassaavoq: Mobiltelefon kalaallisut qanoq taasarpaat? Oqarasuaat. Tassa. Eqqartoqqikkusukkussiuk oqarasuaat oqaasersuugami. Qanoq oqaluttussat tusaasinnaanngilissi? Oqarasuaat. Tassa akissut aalajangiupparsi oqarasuaat. Eqqunngilaq, kisianni eqqungajappoq, tassa mobiltelefoni kalaallisut taasarparput oqarasuaat angallattagaq. Mobil, mobil. Oqarasuaat tassa telefoni. Kisianni angallattagaq mobil. Mobiltelefon oqarasuaat angallattagaq. Taamaalillutik Kangaatsiarmiut tullinnguupput. Piareeqqalluinnaqqissaarpasippullu Arnaq aamma Jannik. Ja, ja, tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq, kalaallisut sammigallaannassavagut oqaatsigut. Tullinnguuttorlu aajuna. Fjernsyni kalaallisut qanoq taasarparput, aajukulu akissutissat pingasut assigiinngitsut. Ataaseq eqqorpoq. A, TV, B, isiginnaarut, immaqaluunniit C, fjernsyni. Oqaluppisi? Tusaanngilassi? C. C. C, fjernsyni. Akissutaat C, fjernsyni. Eqqunngilaq. Akissullu eqqortoq tassaavoq B, isiginnaarut. Hej. Taamaalillutik aamma pointinnaqqinnngitsoorput. Atuarfik Samuel Kleinschmidt, Ask, 8. B, Vilhelm aamma Terkel, sissueqqissaaratsi, ilissiulerpoq. Tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq, kisitseqqilaassaagut. Massakkut sammilerparput matematik. Apeqqullu. Kisitsit arfineq-sisamat qassiua? Qulingiluat. Tikkili aamma isumaqataalluinnaqqissaarpoq. Aat. Ja. Isumaqataavutit. Kisitsit arfineq-sisamat akissutsigivaat qulingiluat. Tamannalu ilumoorpoq. Hej. Illuaritsi, pointinnappusi. Ja. Yes, tassa massakkut Kangaatsiarmiut pingajussaartussanngorput, piareeqqappullu aajuku takusinnaavugut. Kisitsisilerineq, aajuna apeqqut tullinnguuttoq kisitsisilerinermiittoq. Kisitsit isikkanillit qassiua? 11. 11. Tamanna eqqorluinnaqqissaarpoq, 11. Ajunngilasi? Pilluaritsi, pointinnappusi. Tassa aqqanillit 11, isikkanillit ippassaq kiakkaluaramik ullumikkut isikkanillit aqqanillit 11. Nå, sisamassaaq Nuummiut Askimut atuartut Samuel Kleinschmidtiminngaanniit 8. B-t Vilhelmi aamma Tikkili takanna. Oqaluttuarisaaneq. Oqaluttuarisaaneq tassa taamaalluinnaqqissaarpasippoq. Tusarnaarluaqqissaarneratsi apeqqut ataasiaannarlunga atuassavara. Kalaallit qimmii ukiukkut qimuttoralugit angallatigineqarsinnaasut qanoq taaneqartarpat? Qimus. Qimus. Ikioqatigiissinnaavusi. Atuaqatit sinnerlugit pikkorinnerpaat toqqarneqarsimallusi 10.000 koruuninik qanilligaluttuinnarniarlusi toqqarneqarpusi, ikioqatigiissinnaavusi aamma. Isumaqataavit, Vilhelm? Qanoq oqarami? Qimus. Tassa Tikkili nalunngilluinnaqqissaarpoq taamaattoq aat. Qimusserluni. Qimusserluni. Yes, tassalu akissut taanna ilumoorluinnaqqissaarpoq, taamaalillutik Askermiut pointinnaqqipput. Yes. Kangaatsiap atuarfianinngaanneersut 8. klassit naggataaq periartussanngorpusi. Kigutisi kiilaarniarsigit. Yes, tamaaniiginnassaagut, maani studiami oqaluttuarisaaneq sammigallaannassavarput. Aanalu apeqqut. Kalaallit oqaluttuatoqaanni nukappiaraq pissarsuanngortoq qanoq ateqarpa? Kaassassuk. Kaassassuk, ilumoorluinnaqqissaarpoq, pilluaritsi, pointinnappusi. Sorleq qalipaat? Qorsuk. Ja, ja, takanna. Taamaalilluni ullumikkut unammersuarnitsinni Kangaatsiap Atuarfiani 8. klassit Arnaq aamma Jannik unammineranni Askiminngaanneersut atuarfik Samuel Kleinschmidtimi 8. B-t Vilhelm aamma Terkel unammineranni takusinnaavarput Kangaatsiarmiut marlunnik arsaaraataartut tassa 2 pointinnaqqasut. Nuummiut pingasunik pointeqarlutik 3 pointinnaqqasut. Ajugaapput, pilluarujussuaritsi. Qujan. Unammersuarneq taamaalilluni naammassivoq, ullumikkut unammeqataasut Kangaatsiap Atuarfiini 8. klassit qutsavigerussuarpugut, Arnaq aamma Janik. Pissarsi aajuna aappaluttunnguaq, tassa nassiukkumaarparput atuarfissinnut nivinngarsinnaavarsi igalaamut arlaannullu allattarfissuarmut. Tujuuluaraannguaq, qujanarsuaq peqataagassi, nassiukkumaarparput una pissarsi. Soorunalumi aamma ullumikkut peqataasuni ajugaasut Atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanneersut 8. B-t Wilhelm aamma Tsekkili, pilluarujussuaritsi. 3 pointeqarlusi ajugaavusi. Aajuna atuarfissinnut nivinngassarsi, qujanarsuaq peqataagassi. Senior Wow Quiz ullumikkut naammassivoq, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqqikkusi kikkummi taava tulliani unammeqataassappat. Takuss! Takuss!